Imibhiyozo yalo nyaka ibiphantsi kwesihloko esithi The Year of Charlotte Maxeke, Promoting Reconciliation During 25th Anniversary of the Constitution. Umphathiswa wezemidlalo nenkcubeko kweli uMnumzana Nathi Mthethwa nguye ke obesenza intetho ephambili ethunga injobe ebandla egameni likamongameli welizwe uMnumzana Cyril Ramaphosa nosazenze ikheswa emva kokusuleleka intsholongwane yecorona. The president is the one who's supposed to be standing here today. He was looking forward to come here and to be with you, but as we all know, he's taking necessary precautions. Kwintetho yakhe umphathiswa uhlabe ikhwelo kubemi beli ukuba babe imbumba yamanyama baphilisane ngogqolo maxa wonke kungabikho imihlambi eyalanayo. We need continuously intensify the effort towards national reconciliation as a way to heal the divisions of the past perpetuated along the lines of race, of language, culture, religion and other social constructs. Urhulumente ukwabongoze uluntu olungekagonyi ukuba luphume ngonina luye kugonya kwidabi lakhe lokulwa nobhubhane wentsholongwane yecorona. I also need to take this opportunity to implore those amongst us who have still not vaccinated against the COVID-19 to do so. Umphathiswa uthi olusuku lusisikhumbuzo sokuba ngomnyaka ka-1994 eli loMzantsi Afrika langena kwindlela yokubukula ubuhlanga nokwakha ilizwe elimanyeneyo.